Hnub no na, thib 23 lub 8 hli, peb tuaj ua lub tsev tim tshav nyuj Naj Loos na, tab tom ua zom zaws. No yog dab laug Thaj, yawm dab Xeeb, yawm txiv Tuam, yawm saum no thiab, yawm Tuam qaum teb thiab, yawm txiv Tshua thiab. Lub tsev no yog peb kam ntev kawg thiab, tau ob hnub no thiab, tsis tau tiav li thiab, vam thiab cia siab tias tej zaum nyaj hnub no yuav tiav. Lam ua cia xwb lub tsev no, kuj yog tias ua zoo kawg li thiab no, ua tsev lawj qis qis thiab. Tab tom ua zaws na. Peb ua ib lub tsev nyob rau ntawm no thiab. Kuj yog tias ua ntev kawg li thiab, ob hnub peb hnub no thiab. No cov yawg ua tsev saum no, no yeej yog tib co xaj, co xaj thiaj li peb thiaj ua sai. Yeej lawv pem tsev xwb mas. Tuaj tau ob hnub peb hnub ces khaub ncaws ces dai pawg lug, tej laj kab no xwb. Saum no tsis tshua pom tseeb. Tsev nyob kiag rau saum roob, saum qhov tiaj no. Lub tsev lawj txij no, lawj qis qis xwb, mas no xwb kom tuaj txog ntua ces zaum kiag saud xwb na. Rau siab ntso xwb ntag. Rau siab ntso ua xwb. Tsis coob thiab, ob peb leeg xwb. Coob kawg tab sis mas cov txawj ua tsev yog ob peb leeg xws li cov thaij pom saum no xwb. Tib neeb kwv ncej loj na. Nqa tsis thwj. Tuaj tsev nyob no lawm, lub caij no kho siab zog, tab nqos vias quaj zom zaws xwb lauj. Tab nqos vias quaj zom zaws, kab kuv niam quaj zom zaws no, kab tsiab neeb quaj zom zaws xwb na. Peb tuaj ua lub tsev no, ua tsev rau nyuj. Tib co muaj zog xwb, kwv tib co ntoo loj loj xwb na. Tsev mov ntawm no muaj tsev mov tsev loj tib si.